Xwm noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg uas hnov thiab tshua txhua leej txhua tus, coj nej los saib teb chaws Nyiaj Lauj tus nyuj nyob roob tshuaj na. Tus no nyuam qhuav yuav tshiab los tau muaj ib tog hli ntau no. Yog tus nyuj nyiam nrau kawg kiag, nrau laj loj tiag tiag na. Nrau muaj qhov zoo saib kawg kiag nkaus li. Cab txog roob teb twg nrau tag nrho na. Ib tug nyuj hawm tes hawm taw zoo kawg nkaus li. Yog hom nyuj loj na tus no na. Yog tus nyuj zoo nraug kawg kiag nkaus li ib tsoom phooj ywg. Yis nraub qaum zoo tas zog li na. Yog ib tug nyuj loj kawg kiag nkaus li, tes taw zoo tas zog li. Tus no yuav sab nram, sab Las Xaus los yom? Nram Mus Kauj los? Nram Phuv Lwj puas yog? Yuav sab Phuv Lwj, sab nram Mus Kauj, sab nrad los na, yog yuav ib tug nyuj nqi kim kawg kiag nkaus los lawm. Cov nyuj no yog ib co nyuj nrau xab nas, yeej yog tus nqi zoo nkauj kawg kiag nkaus, nyuj los yeej zoo nkauj kawg kiag nkaus na tsoom phooj ywg na. Tus nyuj no yog nyuj zaj dawb cov me nyuam na. Nej yeej ib txwm hnov nyuj zaj dawb lawm. Thooj nws txiv kawg nkaus li thiab, nrau tawv kawg kiag nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Nrau lawm yuav tsum muaj qhov zoo saib kawg kiag nkaus li. Laj loj zoo nkauj tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg. Nyuj nyiam nrau kawg kiag nkaus li. Nyuj loj kawg kiag li na. Ntawm no yog tus me nyuam nyuj me zoo nkauj kawg kiag nyob tim roob tshuaj no thiab. Yog tus me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na tus no na. Taub hau kawg kiag nkaus li tsoom phooj ywg. Plaub pob ntseg zoo tiag tiag li. Ntxim nrau muaj qhov los lom zem na tus no na. Tab sis me nyuam nyuj me me aiv nais xwb, thaj tsam 3 xyoos 4 xyoos ntawd xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li ntawm roob tshuaj no tam sim no lawv tu tib co nyuj zoo nkauj kawg kiag li lawm. Plaub pob ntseg ntev kawg nkaus li na tus no na. Zoo nkauj kawg kiag li. Ntsej muag nyuj xwb ces tsis tib kiag li na. Yis pliaj zoo kawg kiag nkaus li.